Bon, bo sa manera bo mester bisa, tabata un lunch ku nos tabatin ku nan, pero mester bisa ku e tabata un pa e biahanan ku mi yega di mak mei e tipo di lunchnan aki, klaro den un otro setting komo laga bisa lider di frakshon di avp, mi mester bisa esaki ta un lunch ku a bai hopi bon. Tabatin hopi mas kombersashon ku den pasado i sigur pa nos temanan ku ta di laga nos bisa relevansia pa nos a wòrdu tratá. Entre otro kon nan ta mira Rijkswet, pasobra na final di dia e Rijkswetnan ta den Eerste Kamer ku Tweede Kamer nan tin ku pasa. Anto nos a haya e oportunidat di kompartí e forma kon nos ta pensa, kon nos ta mira e situashonnan i pa nos papia tambe riba e relashon ku mester tin entre kuatro partner igual den Reino, den e kaso aki Aruba, Kòrsou i Sint Maarten i Hulanda, pero sigur pa Aruba. Nos a bolbe pone na atencion di nan e hecho cu nos ta haya cu mester tin un trato igual pasobra nos ta pareu den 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 e caso aki den Reino y sigur pa nan cu tin hopi tempo sin bin ki banda pasobra e ultimo biahe cu tabata tin tabata na 2019 y despues di 2019 no tabata tin mas laga bisa bishita di e E voorzitternan di Eerste ku Tweede Kamer i awor ki nan a start bek kuné i nan tambe ta sinti el e hopi bon pasobra nan por a tira un bista riba e isla, hiba kombersashon entre otro ku gobernador, prome minister i tambe den e kaso aki ku parlamento. E topiko di prome di mei boso ta trata esaki tambe? Sí, pasobra e ta un tema manera mi a bisa ku ta ku ta keda bin dilanti i e un di mei manera mi ta bisa ta e e fecha ku e lei lo mester ta na parlamentonan di Hulanda, tanto na Eerste Kamer komo Tweede Kamer, pero e ta laga nos bisa in de mak i semper e pagonan ku ta wòrdu hasí pa Aruba semper ta na òktober i na inisio kaba Gobierno Hulandes tabata sa cu e un di mei tabata un tiki mane hopi riba man, pero mayan sigur nos lo bay haya mas informacion di esaki tambe pasobra mayan nos lo bay tin un openbare bijeenkomst riba e tema aki. Como bay cu e ambiente? Pasobra bo tin ex prome minister tambe na mesa, lidernan di fraccionnan. E como bay cu boso mesa na mesa? Bon, mi ta kere cada un a duna parti di nan experiencia pa cu loke ta Hulanda, nan con nan ta mira Aruba den Reino, con nan ta mira e exitonan cu Aruba tabata tin den su 30 aña, cambiando for di un pais cu tabata depende di un refineria pa un pais awe cu ta depende di turismo. Mi ta kere un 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 den e caso aki un panel di Parlamento di Aruba bon representa cu nos por a duna nan un bon bista di kico Aruba ta y kico nos ta representa. Preocupacionnan kisas cu a vocifera durante e encuentro aki, señor Stein? Bon, e preocupacion cu nos ta trece dilanti sigur ta e Rijkswet cu di e forma cu nos ta wak anto pa nos por haya un tiki mas claridad y sigur pa nan como e kamernan cu tin cu bay trata e ley aki mes y vota riba dje sa cu kinan tin preocupacionnan latente y sigur pa loke ta e posicion di e Parlamento di Aruba den e totalidad ora cu e Rijkswet aki wordo tuma. Fractieleiders tambe ta presente awe. Sí, sí, nos tabata presidente di parlamento hunto cu tur e lidernan di fraccion y manera bo mes por a mira nan tur por a participa y trece nan input, nan forma di mira Aruba y con nan ta mira e relacion entre Aruba y Reino.